Malin Bagindo. Ambo Malin nan kayo. Dimuliakan Malin Bagindo jo pasambahan. Sabuiklah Malin nan kayo. Sambah manyambah kito kapado Allah, salawat jo salam kito antan kapado Nabi, kato sajo nan kito parundiangan. Iyolah. Apo nan jadi buah parundiangan, di mujua nan malambuang, di malam nan manimpo. Satantangan jo malam nan manimpo, telah berpulang ka rahmatullah urang tuo kito. Sakatiko itu tarantang duo jalan. Iyolah. Yang partamo jalan adaik, nan kaduo di jalan syarak. Iyolah. Di jalan adaik banamo manimbang adaik, alah banamo basalasai. Di jalan syarak banamo fardu kifayah. Alah dimandian, alah dikafanan, alah disolatan, alah diantaan ka rumpuik nan layu, ka tanah nan lambang. Sakiro-kiro alah basalasai. Iyolah. Di malam di kini nan ko, banamo malam takziah. Nak dibacokan kaji sapatah duo, yasinan jo badoa. Iyolah. Nak dibacokan ka nan sabondong lalu, ka satampuah suruik. Di ateh rumah baujuang bapangka, ikolah duduak nak baiyo, tagak nak mambulah jo Malin. Lah sampai Malin nan kayo? Sakiro-kiro lah sampai, Bagindo. Iyo mah, sabalum kato ko dikambalian kabake Malin kayo, nak baiyo sapatah. Dalam adat. Tuanku. Ambo. Dimuliakan Tuanku jo pasambahan. Sabuiklah Malin. Sungguah pun tibonyo pasambahan ka Tuanku, tantu nak sarangkok ganoknyo kito nah, di rumah kini nan ko. Iyolah. Sambah manyambah kito pulangkan kapado Allah, salawat dan salam kapado Nabi, kato sajo nan kito parundiangkan. Iyolah. Apo buah kato parundiangan dari ambo kapado Tuanku, tantu di mujua nan malambuang, di malam nan manimpo. Iyolah. Satantang jo malam nan manimpo, katiko itu satantang jo malam nan manimpo telah berpulang ka rahmatullah urang tuo kito. Sakutiko itu tarantang duo jalan, jalan adat dan jalan syarak. Jalan adat banamo manimbang adat, alah banamo alah salasai. Di jalan syarak banamo fardu kifayah, alah bamandian, lah bakafani, alah basolatkan, lah diantaan ka rumpuik nan layu, ka tanah nan lambang, sakiro-kiro lah salasai. Iyolah. Di malam nan samalam kini ko banamo malam takziah, nak dibacoan kaji sapatah duo, nak dibacoan yasin jo badoa. Di rumah barujuang bapangka, ikolah duduak nak baiyo, tagak nak mambolah jo Tuanku. Alah sampai Malin? Sakiro-kiro alah. Iyo mah Malin, sabalum kato ka dijawek, parundiangan dikambalikan kabake Malin, baiyo sapatah. Dalam adat. Malin. Ambo Tuanku. Dimuliakan Malin, dek kambalinyo pasambahan kabake Malin, tantu nak salangkok ganoknyo kito nan hadir di rumah kini nan ko. Iyolah. Sambah manyambah kito pulangkan kapado Allah, salawat dan salam kapado Nabi. Cukuiklah kato nan kito parundiangkan. Iyolah. Apolah manjadi buah kato dari ambo kabake Malin, tantu Malin juo nan ka dianjuang tinggi, diaba gadang. Apolah kato Malin tadi, nan mujua nan malambuang, nan malang manimpo. Iyolah. Satantangan jo malang manimpo, alah bapulang urang tuo kito ka rahmatullah. Satantang itu talantang duo jalan, jalan adat jo jalan syarak. Iyolah. Jalan adat nan banamo manimbang adat, alah banamo salasai. Nan jalan syarak nan banamo fardu kifayah, alah dimandian, alah dikafani, alah disolatkan, alah diantaan ka rumpuik nan layu, ka tanah nan lambang, sakiro-kiro alah salasai. Iyolah. Di malam samalam kini nan banamo malam takziah, nak dibacoan kaji sapatah duo, mambaco yasin jo badoa. Iyolah. Di ateh rumah ujuang bapangka, ikolah duduak nak baiyo, tagak nak mambolah jo ambo, kan baitu bana Malin? Baitu bana Tuanku. Malin. Iyo Tuanku. Di kito nan baadok batunggalan, mungkin kato tibo nan di bana, tapi samantang pun baitu, karano guru-guru lai diadok-i, dicalikan nan kabarinyo, saba mananti Malin. Mananti ambo Tuanku. Sultan Mudo. Yo, Tuanku. Dimuliakan Sultan Mudo jo pasambahan. Sabuiklah, Tuanku. Sungguah pun ka Sultan Mudo tibonyo pasambahan, salangkok ganoknyo kito nan hadir rumah kini nan ko. Iyolah. Sambah manyambah kito pulangkan kapado Allah, salawat dan salam kapado Nabi. Iyolah. Cukuiklah kato nan kito parundiangkan. Iyolah. Apolah nan manjadi buah kato dari ambo kabake Mudo, tantu nan guguak di tampuak, nan ari di tangkai. Iyolah. Apolah nan guguak di tampuak, nan ari di tangkai, bunyi samo tadanga, imbau samo takalampauan. Satantangan bunyi samo tadanga, lah bapulang urang tuo kito ka rahmatullah. Di ateh rumah liku baliku, ikolah duduak nak baiyo, tagak nak mambolah jo Mudo. Alah sampai, Tuanku? Sakiro-kiro alah. Iyo mah, Tuanku. Sabalum kato ka dijawek, parundiangan dikambalikan kabake Tuanku, baiyo agak sapatah. Dalam adat. Tuanku. Ambo. Dikambalikan pasambahan kabake Tuanku, tantu nan salangkok ganoknyo kito nan hadir di rumah kini nan ko. Iyolah. Sambah manyambah kito pulangkan kapado Allah, basalawat kapado Nabi, cukuik kato nan kito parundiangkan. Iyolah. Apolah nan jadi buah parundiangan, tantu nan di Tuanku juo, nan dianjuang tinggi, nan diamba gadang. Apolah kecek Tuanku tadi, nan guguak di tampuak, nan lareh di tangkai. Apolah nan guguak di tampuak, nan lareh di tangkai, bisiak samo kadangaran, himbau samo kalampauan. Di ateh rumah liku baliku, ikolah duduak nan baiyo, tagak nan bamolah jo ambo. Kan sabana baitu, Tuanku? Sabana mudo itu, Mudo. Tuanku. Ambo. Di kito nan bahadok batungkalan, mungkin kato tibo di nan bana. Tapi samantang pun baitu, guru-guru lai samo diadok-i, dicarikan nan kabarinyo, saba mananti, Tuanku. Mananti ambo. Di ari nan tadi, Tuanku disabakan mananti manuruik adat, samantaro ambo dicarikan nan kabarinyo ka guru-guru basato jamaah. Di baliau, tibo di kapalo dijunjuang, tibo di bahu dipikua. Ikolah nan kabarinyo, Tuanku. Maliek alah sampai, Mudo? Sakiro-kiro alah. Iyo mah, Mudo, nan dicari alah basuo, nan diimbau alah datang, parundiangan kito babateh. Malin. Ambo Malin, Bagindo. Di ari nan tadi Malin disabakan manuruik adat, samantaro ambo mancarikan nan kabarinyo sarato guru-guru, karano guru-guru lai baadok-i di baliau, tibo di kapalo ka dipikua, ka di bahu ka dijunjuang. Ikolah nan kabarinyo. Alah sampai, Malin? Oh, sakiro-kiro alah. Iyo mah, Malin, karano yang dicari alah basuo, nan diimbau alah datang, parundiangan kito babateh. Samo manampuang se kito. Amin. Amin.